sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! When I feel the time is right and you're staying by my side and the love Gayonon. makes my heart beat. Maray na hapon, merienda. Make me stay. Good afternoon po mga Pilipino sa man na partikan mundo. Good morning Tabi, Pilipinas. Maray na hapon. Oh, mga tugang ang day man palang kaipuhan yun na day kita magnamit ki alak ano. Importante man palan mga tugang ang wine sa satuyang lawas. Sabi digdi, little wine, big win. Yan. Maray man pala na kita databi nagiinom ki alak. Tang alak databi na yaon diyan sa ang benepisyo databi kan alak nakakatabang yun para mapreventaran ang mga blood clots. Talaga extensive research has confirmed the benefits of wine due to its high content of the antioxidant resveratrol. Anong resveratrol? Ang resveratrol databi sarong compound mga tugang na yaon sa skin kang grapes. Yan baga na ano yan, sukulit. So, igong mga tao na pag nagkakaon mga tugang ki grapes, pigbabalatan. Nagkaikaw ka na ang grapes pigbabalatan. Sabi digdi, ang resveratrol na yaon po sa skin kan grapes, igwa databi ki anti-inflammatory properties. Na nakakabawas din cholesterol asin nakaka-prevent po nin cancer. Ang wine, dago kanin doon niya, ang wine databi mga tugang keeps the blood vessel from thickening in the blood. Di ba? Nakaka-prevent databi ki blood clots, stroke asin plaque build-up. Little wine goes a long way, however. Only one, this is the very important point. Iyo po yung very importanting punto. Mga tugang if you drink more than a glass a day, dango kanin doon niya, a little wine goes along, however. Only 1 glass a day is necessary to provide benefits. Gusto sabihin, saro da tabi mga tugang naglasa na sa sarong aldaw, iyo tabi mga tugang ang nakakaprebentar nin helang sarong baso nin alak kada aldaw. However, this is the most important point. If you drink more than a glass a day, the harm may outweigh the good. So drink up, but just a little. So ito tabi mga tugang na dara na problema, mga tugang kan kakailaklak mo kialak, nawawara ito kung nasusobrahan ka kialak oral daw. Kaya dapat databi 1 glass a day. Yan. Iyan databi ang dapat na praktison niya to sa satuya tabi mga tugang na oral daw ni pagkabuhay. Tama? Nasabutan tabi. Naintindihan. Oh. Di man ang hulugan na laklak sa biro. Bako tabi niyang alak na pigsasabi ta ngaya iyan ngaya. Pero you know why? Ara mo sabi sa ko ni Pading Kristianan kan nagprograma kami kan mga nakaaging aldaw. An importante databi ang maray databing alak is red. Iyan dyan na mga alak na nagkukulor din pula, red wine.
Di magpara-irinom ki yan ngayon na gin. Yan ngayon na kung ano. Basta mga alak, mga tugang na hali po sa grapes. Kasi si skin kang grapes na iguanin resveratrol, iyo po ang nakakatabang para mga tugang mapakarian lawas ta. Asin igwasin daki antioxidant. Remember, 1 glass a day. Kung sobrahan mo databi sarong glass kada aldaw, the good mga tugang outweighs the bad. So karahayan na dara, di daog mga tugang kang karautan na dara po kan alak. Tama? Yeah. Right. O yan tabi. Mga tugang ang satuya na mga enot na importanteng pag-irestoryahan. Digdi po sa satuya na mga samno sa pagkabuhay nin tao. Diba? Sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Alright. Oni po. Oni mga tugang ang satuyang pag-irestoryahan. Dili po sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Alat nga na tatawanan ta kamo ki magayono na informasyon ngo nya na hapon. Hay na nga ni so ganun feedback kidi tabi nal babao daw tabi nal kidiit. Yan. Gari nasobrahan. Dit pa. Alat ngo na. Ano na nga nito? So, napon ko. Alright, ito. Alright. Oning ditabi kita, mga tugang sa satuyang mga samno sa pagkabuhay. 10 times, you should be silent in all cost. Mga pagi tabi na dapat kita mga tugang, mga bagay-bagay na dapat kita po maging silensyo. Nga tangani po na naibitaran mga tugang ang anuman na problema. Ngani naibitaran anuman na problema, One, sabi mga tugang, number 1 tabi, be silent. Halat. Halat ko na ko. Nakonsudi lang ko. Halat ko na boy. Ito. Be silent, databi. Be silent in the heat of your anger. Kung dagit ka mga tugang, sumilensyo ka. Dai ka magpahiling na dagit mo ta. Ang tao databi kang dagit, pugdagit, nagiging matarom mga tugang andila. Ang tao databi pagdagit, rinen, maski anong nagluluwas ang imot niya. Kaya databi kung dagit ka, silensyo ka sana, keep calm. Takun dagit kung ano-ano databi mga tugang ang problema na nagruluwasan sa dila ta iyong mananggad. Adi, dagit ka sigang muda, sigan tataram kimaraot, sigan panglanghad mo, biyo kang nagsusumpa. Kung ano nagluwas ang imot mo, that is why mga tugang, kung ika databi nasa peak nin dagit, dapat databi silensyo ka sana. Kaya lang, kabalik talan man ikang pigtataram kan iba na. Kung dagit ka daa, mga tugang, dapat databi, iluwas mo. Pero, iluwas mo sa sarong bagay na databi makakaapekto mga tugang an iba. Nasabutan po. Dapat databi, silensyo sana. Yan. Ikadua. Mga tugang, sabi digdi, be silent, mga tugang, if you do not know the story. Di mo manaram ang istorya, sigan susugpon mo. Di ba? Be silent if you do not know the story. Tama mga, tama tabi Tita Marie Honrado. Kung di mo databar, di kang para surug-surugpon. Di ka ngayon magparasurog. Kunday mo aram, do not, mga tugang. Di ka databi para surusog punta. Pag nagparasurusog pun ka, you will jump to a conclusion, mga tugang, na minakaw sa po nin misunderstanding.
Di ba? Minakaw sa databi nin misunderstanding mga tugang sa buhay nin tawo. Minakaw sa databi nin misunderstanding mga tugang sa buhay nin tawo pag araw databi ka ng sitwasyon. Alright. Another one. Dapat databi silensyo kita mga tugang. Be silent if your silence can save relationships. Uyog-uyogon mo yan. Be silent databi kung ang pagsilensyo mo makakasave ng relasyon. Halimbawa, nahiling mo si padi mo, may kairibang iba. Ang hapot, isumbong mo daw sa agom niya. Iyan ang hapot. Hello? Pade, Good afternoon. Pade, halimbawa. Iyan na, kapot mo na yan. Oo. Tata, dahil pwedeng isumbong. Ako, halimbawa nga ako, nahiling mo nga ako. Ade. Alita ka mo ang pwedeng isumbong. Aram mo kung natanay mo ko pwedeng isumbong. Ay, Isus ko. Isasumbong ta ka. Yun na nga na pagka-topic mo pa rin. Dapat na maging silensyo kita kung Correct. makakasave kita kirelasyon sa nintao. Oh, tanang i-create ka ki, kuwan iwal. Kano? Ma-create ka ki iwal. Ata na nga ni. Pero naman pa rin. Pero naman. Ano pa rin? Depende naman sa dagit. Kasi kung may ang ibabaga, hindi mo man kumisan mapugulan. Iyo baga. Yeah. Pero yan ang suwigatara mo na kayo mo dapat iluwas. Depende sa dagit. Depende, ade. Opo. Ako halimbawa ngayon nahiling taka, may kairiba kang iba. Alangan man. Alangan man ay sumbong taka. Alam. Ako ngayon kay Tupa. Ano? Pigalat ko na kay Tupa. Lakto sunta kang sala. Nabes ka tali ka ng tunay. Di man kaya. Gusto tang makasave ng relasyon. Tama? Siyempre. Okay. Kung man yan, ang konsensya mo kyan, grabe. Ito sa imo. Okay. Sige, bye-bye. Alright, next. Be silent when you feel too emotional to be rational. To be rational. Be silent databi mga tugang when you are too emotional. Ano mga emotion? Kaya to, kanag-eskwela ko ki management. Sabi kan professor may ka ito, pagabot baga sa decision making baga, igwa kipig-apod kami ka ito na, ano man ito? May pig-apod kami ka, turo sa kuya ni Professor talingawan ko lugod sa professor ko dyan sa CBM. Basta nga, pagabot sa baga yun, decision making, igwa kipig-apod na situation analysis. Yan, di ba? Situation analysis. Igwa kipig-apod na root cause analysis. Yan, di ba? May root cause analysis. Pag na-define mo na ang root cause, ilingon mo na mga tugang ano ang problema. Tama? Pero kung ang problema ngayon, kaipuhan ka mag-isip ng mga alternatives, solusyon mga tugang sa problema. Kung ikada tabi mga tugang ma-desisyon, bako maray na ngaya ika ngaya maugmahon. Bako maray na ika mamundoon. Dapat tatabi na sa normal kang sitwasyon. Tabi, tangani na, magakaigwa kada tabi ki fair decision. Be silent when the words you use can destroy your friendship or relationships. Yan. Magayunong bagang pagnilay-nilayan. Magsilensyo ka da, kung ang sa imong tataramon, mga tugang, iyo da tabi an makakadistroso kang relasyon asin sa indong pagiging mag-amigo. Pading Dodds, tama baga pading Dodds, diba?
Kung maraot ko man sa napading doon sa tuyang pagbarkadaan, dahil nasa napadi. Be silent even if your words might simply offend someone. Kung ang magtataraman mo databi makaka-offend mga tugang sa sisay man, di ka na databi magparataram. Kung may mga tao baga mga tugang nataklesa, bako yo tita Marion Rado, may mga tao bagang taklesa, tabil, kung minataraman ang adi. Be silent. Kung ikadat, ang sa imong words na gagamiton, makaka-offend mga tugang sa ibang tao. Di ba? Arog na ito. Be silent when listening. Be silent when listening is more beneficial than speaking pala. Be silent, databi. Kung ang pagdangog mo, mga tugang, mas makakakuha kang benepisyo kumpara sa ikasigang taram. Nasabutan. Nasabutan tabi. Ibaga, silensyo da mga tugang, kung ang imbis na ikan magparataram, kung dakul ka man sa nang makukuha, dapat databi siya, mga tugang, ang gibuhan mo nin paagi, tangani, tabi na maging benepisyo sa imong buhay. Ay, ati Shara, inot mo daw tabi, tabaka malingawang kubiyo, sa aga, apudang ko si Teacher Ophel, 7:30, igwa akong may announcement siya tungkol sa mga scholarships, yo, sa TESDA, ha? Mga gusto magtrabaho tabi sa TESDA. Ati Shara, yo. Maski yung ka sa banyo, 7:30 na sa banyo ka kayan eh. I-chat mo ako, ha? Yo. Okay, yan. Tugunan mo si Cha Salome na nanting mama pag 7:30 tabi, i-remind mo ako. Yo. Okay, yan. Okay, na. Nasabutan. Arog da tabi kaya ito, sandali lang, ha. Henry Novellino Red, okay ba ang sa babae? Ang Novellino kaya, bako man siya wine? Ang Novellino, bako man siya tabi siya wine? Kuwan siya yun uning, di man siyang alcohol ang Novellino actually. Gari sa juice. Diba? Tama tita Marie. Gari tabi siya juice. Mga tugang ang kuwan. Alright. Gustong sabihon, tan kabayong red horse, day maray man. Okay. Iba po itong beer. Iba po ang beer. Ayan, iba tabi ang beer. Okay? Now, alright. Ayan tabi, mga tugang ang mga samno sa pagkabuhay nin tao. Sa madaling sabi, kitang mga tao, natod tabi kita na chismosa, buda chismoso. Kung kita, mga tugang may lahing chismoso, buda chismosa, iyan tabi, may pagkakataon pa na kita mga tugang na yan po mabago. Diba? Dapat may pagkakataon pa na iyan mga tugang mabagota sa satuya tabi na sa diri. Yan. Alright, alas 3:29 oras po mga tugang sa Pilipinas asin sa DCGB. Alright. Taon-taon may mga iba pa kitang samno sa pagkabuhay nin tao. Dili po mga tugang sa satuya tabi na programa. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday ka mo magbabago asin tanganing mog mangatay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule, mga tugang para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa roldo na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Leverade sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom o day, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Good afternoon po, sir. Itanong ko lang po kung totoo ba na hindi nakakaanak pag ang lalaki ay hindi
Alat ngo na ha. I-review ko muna kung pwede ni sa ere ha. Madali lang. Itanong ko lang po kung ang lalaki pag hindi circumcised ay lala. Kasi po may boyfriend ako na taga France. Ang sabi po, karamihan daw sa mga ay hindi po. Ikakasal po kami sa November. Pumunta na nga po dito sa bahay, pero sa totoo lang po, wala pa pong nangyari sa amin. Kasi po, 31 na ako, siya lang ang pangalawang boyfriend ko, at wala pa akong karanasan. Hello? Yes. Salbata ng tik. Ano kayo Natusong. mga puti mga nakakawagan ang uncircumcised pero nakakaki discover Ay, may gito din. Naimanetik to na ko yan na mag-circumcised dahil kitang ka-Pilipino mo tiyatang sila pagkakalakilan na to yan Di ba, Migo? Ang mga Europeans kaya talaga, usually, mangkadaklan sa na uncircumcised, di ba? Kitang mga Christians, parte yan ka sa tuyang, ang circumcision baga, parte ang kang, sa Old Testament baga pare, di ba? Old Testament, kanyan, sa lugar ni David, nag-aigwa siyang, anong term ka, starong kayan, gabos na lalaki dadaon sa templo para i-offer para haliw ng foreskin araro ka, di ba? Correct lang kayo. Di ba? Pero kaya kahit kumigo si Hitler, madali niyang madiscover kung arin ang Jews, buda kung arin ang mga taga-Europe, mga tao niya. Pinahurubat niya gabos. Pag Hudiyo, ay salbatan, nagka-Hudiyo ka. Paminda. Sige. Sige, Migo. Arog ka Arog po. Stoy. Sisi lamang po ang makatestified sa na nagdadangog kung nakaagom tabi lamang kamuki bako circumcised. Sige daw. May babangog lamang dyan na babayi. Gusto ko tabi ki Oy, merindal na ka muna. Okay, merindal. Yaw na, Shara. Yaw na, Shara, yaw na. Merindal na ka muna. Okay lang ako. Okay lang, merindal. Merindal na ka mo. Sige na. Nora. Arog ka ini. Ang pagiging uncircumcised po, bako man iyang rason para dai magbado sa babae. Tama? Bako ng rason para dai ka magbados. Yo, now. MJ, may sasabihin ka na uy, MJ, may sasabihin ka, wala ka man. Mararinig. Arog kay ni, bako man tabi siya rason para dai ka magbados. Yo. Kaya lang ang concern diyan is the hygiene. Hygiene ang concern diyan. Alay ka dito. May ano ang kwan mo? Anong alimbawa,
Nataulog ka. Binayaran mo na sa order? Pa? Binayaran mo na sa order? Si sir. Pinaambag ko si Ma'am Angel. Okay, anong reaction mo naman sa text sa kuya kan listener ta? Di ko haram sir kung ano itatanong sa iya. May problem. Di mo aram? Aram ko sa kwento. Oo. Ano so itatanong ko sa iya, di ko Ako, ang aram. hapot na kaya, kung pwede daama siya magbuntis. Pwede. Pwede. Unless na may helang o may ibang helang. Di man na yan makaulang. Kailangan question naman, so hygiene. So kalinigan, dapat pirming malinig. Bakit sir? Pag hindi ba na hindi siya malinis? A sort of. Di ba parang... Wait. Wait. Ano? Parang malinis man ata. Nagsasabon man ata yung partner niya. Garoyo, aram mo. Ayo. Nato nasabi mo na dapat magsabon. Like, nagakuskus. Nagkukuskus nga ni. Latosunta ka. Siyempre, nagkukuskus nga ni. Si Shara may kaya? Di ka, anong advice? Kung ika, ang boyfriend mo araw ka, anong ang gibon mo? Halimbawa? Pero ang concern man lang niya, sir, kung mabado siya. Abo, oo. Makakabuntis Ang man simbag ata. ko dyan, mabado siya. Oo. Kung di man kahilang sa lalaki na may problema sa reproductive organ, pwede yan, mabado siya. Kung ang problema Kailang niya man... so hygiene. kung so hygiene man ang problema niya, pwedeng siya na lang lugod ang maglinig. Kuskusan niya. ano, yun na lang kayo. Niya paano paglinig ka? Bahala na siya. Oy, be, kumaon ka na naman kipit siya. Tamalatos ta ka lamang. Bye-bye. Kumaon ka na, tamalatos ta ka lamang. Sarawa yun ini. Jesus, patawal-tawala kita na nakatupar kitang abunaran kay Shara ngunya na hapon o kay MJ ngunya na hapon. Maray, ito ha. Maray na hapon, Henry. Babaye ako, 42 years old. 20 years old ako kang nabadusan, ako kang BF ko. Hudyan ko na maaraman na niya, dango ka pa rin doon niya, 0218, sabi niya. Hudyan ko nang maaraman na siya palan bakong circumcised. Pero ayos man, kaso minsan, yun na nga nang pigasabi ta, bakong iyo, bakong iyo ang pigasabi ta, so hygiene tabi. Yo, pero, sapot mo tabi kung mabados ka po. Okay? Bako man po pagbados ang hapot sa imo, ang hapot kun maray ang uncircumcised. Di man ako makataram. Junior. Kaya nga naghahanap akong babae na gustong magtestigo kung si Sayman. Pero may texter na baga, na okay man nga kami. Di ba? Okay man nga. Okay man nga. Tabi, di ba? Okay man nga kami. Sabi niya, I invoke my right po against self-incrimination. Salvatana. Ako magtestigo na Junior. I invoke my right against abongan ako mag-comment Junior kun marayan. Tabaka masarautan kita. I refuse to testify, Your Honor. Ano tabi iyan in aid of legislation? At tayo na nga ni Imigo. Lagi kung sabutan ko kung hapon tayo kang texter ta. Hello? Hello? Good afternoon. So, sabi naman sa ating lalaki sa... Ano? Ha? Sabi, hindi mo nga bago kong yung kato magayo noon. Oo. Hindi ba nga yung pipa kato mo? Yun na. Aram ko naan. Latosunta ka dyan. Ayun na. Yun na. Awinda. Sarawayo na. Di ba? Oo. Aha. Okay. May nakiyon nga ni po. See? Una na po. Di mang problema yan. Madam, ining texter ta ha. Don't worry po. Diyan. Di ba ko yan ulang para da ika magbados? Sabi kan mga nag-text sa kuya, may nakiyon da nga ni. Siya nga ni da. Huri na kan madiscover niya, ang boyfriend niya, arog ka ito, nagbados siya tabi, 42 years old siya, so boyfriend niya 23, hudyan na kang maaraman niya, naarog pa lang ka ito, pero po nagbados siya. Yan, okay? Arayo pa man kasal, pwede pa man mapila, tulos, sa
Okay. Pero kaya yan, it's a choice eh. Kung nabuo mo na tayo yan, di ba? Sabagay, haray pa man ang kasal, baka gusto mo siyang encourage tabi, ay, di niya nga ni aram. Tama so text, alam ko na ha. So text niya po, di na aram yun kung ano ang boyfriend niya, nagduda siya, taga France. Pag European, daaro ka ng duda niya. Di man aram, siguro, maguro istorya mo na kamo, tungkol dyan sa mga bagay-bagay na iyan. Kung nalimawa, bako siya araw kaan, tabi, pwede mo tabi siya na darahon o ikumbinsi na, anyway, mapila pa man. Ito, di po yan totoo. Kasi yung kilala ko po, ganyan din. Pero mga dalaga at binata na mga anak nila. O see? Ibaga. O ibaga, sabi ni tita, nasabutan ko ang kulit sa Pasko, red wine again. Bigay ko sa iyo. O sige po, Tita Maria. Salamaton tabi, Pasko Lipaglingawian, Tita Maria. Pasko tabi. Alright. Ayun ko na ha. Alright. Yun na po. O yan tabi ang masabi ko ha. Pero kaya lang, yung ito, importante po ang hygiene dyan. Yan po, bako yan malinis. Sa totoo lang. Sorry po sa mga nagmimirindal. Bako po yan masyadong malinig. Dapat po yan, dapat ang piga po dyan na hugas. Yeah po. With kwanta, bako na bulgar, bako kabastusan. Alright? Ipapila niya, sir, Doc Ribaya, ipalaser niya. Ipalaser na lang gayod. Di yun na po. Sabi ko ni Naso good, salamat po sa mga feedback. Medyo kaya po curious lang ako. Tabata ako, dahil pa po nagka-experience siya. Naistoryahan kaya ako. Anyway, November pa man kasalmi. Ihapot-hapot ko po sa iya. Very open man po sa iya iyan. Sige po, salamat. Haputon mo. Diba? Bako man tabi totoo ng aki, pigmumuta. Nakabados man tabi, pero ang aki, manipis daw ang buhok. Sabi, mga tambay, may joker man nila, to sunta ka dyan na. Dahil kung haram kong nata, alright, darag po yan ka. Yun na tabi, nasabutan na. Hello? Sa mga foreigner, bako man na nakalaw na issue. Okay lang yan. Pilipinas man siya na medyo pag-abot sa araw kaya. Ibang bago, parang nag-discriminate parang ibanda ko. Okay. Pero siguro, pag-abot sa magkaibong natin, dapat sa magdahil. Iyo baga, As long as both parties are fertile. Iyo. Pero ano importante dyan, Bigo? Malinig. Di ba? Kung masana yan. Nasa pagkuron-uron yan. Iyo baga. Pero bago mang sabihin, iyo kita. Yes. Okay. Kito talaga, pag nag-edit ka ng elementary, mga elementary days, pag-summer, dapat, arigado ka na. Kapag high school na, iba na. Iyo baga. Di ba? Okay. Yes. Agree? Alright, di ba? Yun natabi yan, alright. Yun natabi yan. Jesus ko, dinaraplos naman kita niya na hapon. Mas kanong tithapot nindo sa kaya, kanong hiharapot nindo? Dinaraplos lamang kita kimalilipot na batang pagpatama-tama baga sa radyo, sa ere, mapagalong. Di ba? Ito. Hen. Sutugan ko tabi ang boyfriend German. Kasal na nga ni po sinda, sa Germany na po, sutugan ko, nag-star sinda duman. Sabi niya, agom niya po bako man circumcised. Di man po sa iyang problema. Kaya nga ni, ang point naman sana, kung magkakabados, iyo po. Alright. Sige. Marigin na kita mga tugang sa satuyang pagbabalik. Ang mga samno sa pagkabuhay sumahiwagang tanog na mo nalugod pala. Huna ko Henry strike pero digdi sa Yawa Bridge traffic wara pangani log ang UST. Yun na nga pigsabi ta Junior. Nga na. Matrapikon databi sa may UST. O pon may wagang tanog o ba kami di yun mag-commercial? Sige daw.
Ulit. Oh. Tawan ta ka mo kiklo. 100 pesos yan ha. Maski saan po kay ni kadaklan igwak. Kaya lang, depende po sa klase, kaya iba-iba ang tanog. 100 pesos tabi, maski saan po kay ni igwa. Kaya lang junior, depende sa klase, kaya iba man ang tanog. Kasabutan? Yan. Iyo po yan. Tabi, mga tugang ang tanog. 100 pesos, mga tugang, makalipas lang kan mga patalastas, alas 3:44 nin hapon. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagud alas 5 nin hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. High blood, hypertension,
alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Alright, sige. May ansarong sarong tanog daa. Karito na pigtutulak na ginagamit sa pangangalakal ang tanog, sala. Tita Marie Honrado, the best Tita Marie. Na-text ko pa lang si Tita Marie, the beat. Correction, the best ito. The best, may para kay Tita Marie, the beat. Alright. Kumusta po ang sa tuyang hapon? Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadira kan sobrang pagkaon nin taba o pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Tanganing mga tay, kay puan po nasabayan ng proteksyon Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para sa salud sin proteksyon kangatay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Leverade, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang pagpugol sa paghubag kay ni. Nabisyo man nawara, mahilig man uminom mo dahi, mas maray na isabayad ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule bakal po sa mga panginot na butika nationwide. Sabi, basurahan po plastik na ginuyod, sala. Aha, alright. Sabi kan pintuan po na pigbukasan. Ay, sala. Dahil po bako po siya pintuan na pigbukasan. Sala. Okay. Alright. Nagbukas po kipinto. Sala po. Mali boy. Bako po siya nagbukas kipinto. Basta po, gabos tabi igwa ka ini. Iya po, gabos tabi, igwa ka iyan. Ha? Ano po yan? Mga tugang na bagay na yan, 100 pesos tabi. Good afternoon tabihin, piglak na gate. Mali po. Mali. Gate ha, mali po. Piguyod na tukawan, mali po. Jimmy, nasalita, mga tugang may dagdag na report.
Oraman, electric pan po na binusol, mali po. Nagapaputok na fireworks, mali po. Lamesa po na inusog, mali po. Basta gabos na, halos gabos tabi igwa ka ini. Mapangharong, opisina, DCGB, tempa. Halos gabos tabi igwa ka iyan. Halos tabi igwa ka iyan. Iya po, yan. Yan po mga tugang ang clue. Day pwedeng day ka ini. Day pwedeng, maski sa mall igwa. Day pwedeng dai. Nasabutan. Iniro na lamesa. Sala po. Sala. Basta yun, day pwedeng day ka ini. May problema pag day ka ini. Harong, opisina, mga mall, sa consignment iyan, tabi. May problema po mga tugang pag day ka ini. Good afternoon, hen. Orasyonido, tabi, ang mga babaying balo. Digdi sa barangay mi, ang sabi da kang ina, iyo ngaya iyan so tinaok kang Diyos paghiroon, hanggang sa duminerakula sa mga aking lalaki. Tapos, muya na mag-aragom. Dayman kinamuya na tagadigdi, taaram kaya kan mga babae na mga Hudyo. Latasan ta ka na. Dayman nga ni, pag sinabi nga ning Hudyo, circumcised yan, mga Jew, migo. Ang Jew, migo. Latasan ta ka dyan, ha. Okay na. Orasyon tabi sa mga babayi, mga tugang na mga maedad na, o mga babaeng mga maedad na baysa na magpara problema. Tayan tabi ninabutan ta, kaya tabi ding maginibuhon ko na ang buhay nindo ako. Ako on tabi ang sa indong sitwasyon na talagang iyo mananggad iyan, kaya day kamo papaladon na kamo abutonin mga tao na lalaki na magkagusto sa indo sa ngapit na panahon. Ako unta na ang buhay, iyo mananggad iyan, kaya tabi kamo day na magparangalas kung kamo magurang na araw ka ng sitwasyon. Kung dai ka mo nagkaiwa kay arog ka na bagay bay na pagparanaya-naya tamas maray ngani ka mo na makaugmahon. Kung solo sana ka mo ang problema kaya baga pag maliputunonon, mabuyo kang magtambirik, mabirikan mo ulo na nahalabaon kung bako man mga tungang tamong na mahibugunonon. Kung bako man mga tugang mabirikan na sana gari gusto mong kumupo tabi nin mga bagay-bagay na mga malumuyon. Pero makikilingan mo ulunan na mga matambukon kung kaya mga tugang arog talaga na nga abuton. Kung gusto mo na mawarang pirot mo, yan ang gigibuhon, pwede tabi ka na maggibo na sananin mga bagay-bagay na sa imong ikinaugma o pampainit lamang kan mga jacket na mahibugunonon. O mga babayi, tabi na hanggang sangon yan, day talaga na agom. Day pagparabasol tayo managadang sitwasyon, buda kamo man nakahiling day man dapat iyan tabi, day pagkantsaw tayan tabi ang sendang pinirmahan sa ibabaw kang kinaban na talagang abutan ninda sa ngapit na panahon. Ang problema lang kaanang kakatagal mo garing malainon. Mabuyo kang maka-experience gari gusto mong uro-trohon. Gari gusto mong orotrohon tayo palan nga hindi mong yatulos nga sa kuya pinaaram na arog palan niya kailang sitwasyon kan ako aki-aki pagari nga mas pertihonon. Pero ngayangon niya na ako ngaya maedad na mapagalonon tagari ngaya masagraton. Awinda. Pagyari sa mga baka. Ninhuli na nga ni bako man mga tugang an mga maedad na day po nakakaagom na mga babae yan tabi nga ni may judit ang baka sa lantasin da tabi bako makiiwalon. Kumpara sa nakaagom ikatabi maminudahon dahilan mga tugang tapirmi mong kaiwalan sa imong agom ngunyan tabi ang problema mo na sana kung paano mo bubulungon ang lipot na sa imong mamatian burubanggi lalo na mga tugang pag-abot tabi kan Disyembre buda kang panahon na talagang mauranon. Ano nang gigibuhon mo kung kaya mga tugang pohri bugon sa natabayng ulunan pati antamong? Mas kanong gibuhon mo iyo na sana iyan kung kaya mga tugang gari na sana ikamapa no kunon sa imong gigibuhon? Siring man mga tugang sa mga balo tabi na mga parantabay tanghaloy nang nawaraan sa indong agom.
Pasalamat kamo, ta kamo naka-experience nin mga kinabanon, pero tabi mga tugang kun iyo man sa nanday na kamo mag-agom. Giraray ta kon importante an agom mo maidadon baka iyo pan sa imong atamanon. Kaya ngani kamo tabi mga girl talaga dapat na magpasalamat kan ano taban sa inyong inabot. Iyo sa na sitwasyon. Takon iyan tabi dahil nindo kayang kontrolon kamo tabi mga tugang tao na sana nang kasalan tabi mababawason dahilan mga tugang ta araw ka na naging sitwasyon. May tataram ko mo kung itaram. Bueno, mga tugaw, usaga naman electric fan ay mali po, hindi electric fan. Hindi po electric fan. Show me what you show again today. You say, well, that can be arranged. But I will dance if you are just gonna smile. Bago tabi yan bago tabi electric fan. Good afternoon po, Henry. Rotating map po ay mali. Mali. Hindi po siya rotating map. Okay? Sige, salamat kan sa rong pagantabay. Mga tugang ini po ang ay sandali lang ha. Sandali lang tabgarim may nalampasan akong mga paraan tabay ta. Good afternoon, Hen. Sa aga orasyonan mo daw tabi kami na mga bagong kasal. Pag bagong kasal palan po, makaugmahon. Siyempre, pag bagong kasal baga makaugmahon, garuday ka na sana magpundog, ano lubaob mo minahibugon. Mas kadong pirot mo, garihabo kang magkaturog tapagoron-oron tabi magayonon. Pero ang pamati mo ikatatanglayon, gariba paguna mo, permi kang gutom dahilan mga tugang tampir sa mo garing maubuson. Salamat! Goodbye! Maray na hapon sa Endogabos. Tapos na ang programa. Lakaw, ihiras ang pagkamuot sa kapwa. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Yan